Цӕгат Ирыстоны ацӕргӕ адӕм сӕхи ахуыр кӕнынц ног дӕсныйӕдтыл. Нӕ республикӕйы национ проекты фӕлгӕты ӕххӕстгонд цӕуы сӕрмагонд программӕ «Хистӕр фӕлтӕр». Ӕмгуыстады бадзырдты фыст ӕрцыд уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Йӕ фӕлгӕты пенсимӕ рацӕуыны агъоммӕйы кары адӕмӕн сӕ бон у сӕ дӕсныйад аивынӕн сӕрмагонд ахуырадон курсыты ацӕуын. Ацы хатт практикон фӕлварӕнтӕ цӕуынц Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы, уыимӕ Дзӕуджыхъӕуы бирӕпрофилон техникумы ӕмӕ Елхоты колледжы. Сӕрмагонд фӕлварӕнты фӕстӕ ацӕргӕ адӕм райсынц дӕсныйад ӕвдисӕндартӕ. Ахуыртӕ дзуапп дӕттынц WorldSkills-ы ӕппӕтадӕмон профессионалон стандарттӕн. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм уӕлӕмхасӕн ахуырад ӕмӕ йӕ фӕстӕ ног куысты бынаты ссарыны ахуыртӕ цӕуынц национ проект «Демография-йы фӕлгӕты цы программӕ ӕххӕст кӕнынц, уый руаджы. Ног зонындзинӕдтӕ райсынмӕ чи тырны, уыдонӕн фадат ис проекты официалон сайтмӕ бацӕуын ӕмӕ уым регистраци скӕнын. Уый фӕстӕ та ахуыртӕм ӕрбацӕуын.